¡Ah, bien! ¡No lo toques! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di Visual Channel. Di depan kita sudah ada laptop Acer Aspire 3 dengan prosesor dual core, generasi ke-11 dengan LCD Full HD 1080 dengan no backlight, tidak ada keyboard backlightnya. Jadi kita mau nambah RAM, mau upgrade RAM. Jadi apakah bisa ditambah RAM-nya? Ini RAM-nya bawaannya 4 GB. Jadi ada berapa slotnya, kita lihat dulu, kita bongkar dulu ya teman-teman. Kita buka semua bautnya dulu. Oke, langsung saja buka semua bautnya dulu, kemudian kita congkel tipis-tipis di bagian sela-selanya ini cuy. Bagian sela-selanya ini kita congkel menggunakan susruk atau menggunakan benda yang tipis-tipis seperti ini. Susruk yang besi bisa, yang atom juga bisa, yang blade, yang atom blade, plastik blade. Oke, langsung saja kita buka dulu. Oke, jadi setelah dibuka tampilannya seperti ini teman-teman. Untuk RAM-nya bisa ditambah, ternyata RAM-nya bawaannya Samsung 4 GB DDR4 ya teman-teman. Ini kemudian bisa ditambahkan, jadi ada 2 slot. Ini bawaannya 4 GB, bisa ditambahkan 8 GB atau 4 GB, biasanya up to 12 GB. Dengan prosesor dual core itu untuk rekomendasinya 12 GB. Dan di sini ada HDD kit sudah terpasangkan, jadi tinggal memasangkan harddisk saja, tinggal memberikan harddisk eksternal ataupun SSD. Dan sudah ada untuk fleksibelnya seperti ini, sudah lengkap ya teman-teman. Oke, semoga bermanfaat. See you in the next video. Dan di sini tidak ada slot backlightnya ya teman-teman. Jadi di sini hanya ada slot yang kosong ini aja. Ada slot fingerprint mungkin ya. Slot fingerprint mungkin seperti itu. Untuk review daleman dan update RAM dari A315. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat. See you in the next video. As you fade away, as you fade away, as you fade away.